Le grand esprit dormait dans le rien, et alors qu'il dort, il se met à rêver de couleurs, d'éclats, de chaleur. C'est ainsi qu'est née la lumière. La lumière règne longtemps sur l'univers, elle rêve d'être solide, compacte et dure. C'est ainsi qu'est né le caillou. Le caillou règne longtemps sur l'univers, il se met à rouler, s'amuse d'être dur et solide, mais un jour il se prend à rêver. Il rêve de retrouver la lumière tout en gardant sa dureté. C'est ainsi qu'est né le cristal. Le cristal règne longtemps sur l'univers. Il fait jouer la lumière et les couleurs se diffractent sur ses arêtes. Et puis, il se met à rêver. Il rêve de moins de dureté, de plus de tendresse, de fragilité, tout en gardant ses couleurs. C'est ainsi qu'est née la fleur. La fleur règne longtemps sur l'univers. Elle s'étoile au soleil, s'essaye en mille couleurs, forme, jette ses parfums dans le ciel. Et puis elle se met à rêver. Elle rêve de puissance, de force, d'écorce. Elle rêve de vivre longtemps et de faire vivre autour d'elle tout un univers. C'est ainsi qu'est né l'arbre. L'arbre est joyeux. Il grandit, il s'épaissit, plonge ses racines loin dans la terre, il puise la force de se jeter dans le ciel et s'étire. Mais l'arbre reste attaché au sol sans pouvoir bouger ou presque. Alors il se prend à rêver. Il rêve de vagabonder au milieu de la terre, de se glisser dans des galeries, de s'y tortiller à loisir. C'est ainsi qu'est né le ver de terre. Le ver de terre fait des tunnels et creuse et secoue, il fait respirer la terre. La terre se soulève et soupire, il s'amuse le ver de terre et puis, un jour, il se prend à rêver. Il rêve parce qu'il est tout petit, tout fragile, il rêve d'être un porc-épic, un serpent à sonnette, un géocoucou, une mouette. La mouette s'envole dans les airs, elle vole au-dessus de l'océan et elle rêve de s'y fondre tout entière, de le parcourir en long, en large, en travers, en zigzag, en spirale. Elle rêve de chanter à l'intérieur comme une montagne de musique. C'est ainsi qu'est née la baleine. Elle parcourt l'océan en long, en large, en travers, en zigzag, en spirale, elle la soulève et chante à l'intérieur comme une montagne de musique. Et puis elle se prend à rêver. Elle rêve de se détacher des flots, de pouvoir voyager autant sur la terre que sur la mer, et même un peu dans les airs. Et c'est ainsi qu'est né l'être humain. Et l'être humain peut se demander s'il n'y a plus de fleurs, ni d'arbres, ni de vers de terre, ni de mouettes, s'il n'y a plus de baleines sur terre, qui donc le rêvera ?